Ӗнер каҫхине Хӗрлӗ Чутай районӗнче Сӑр ҫулӗ ҫинче авари пулнӑ. Инкекре 3 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ, ҫиччӗн аманнӑ. Хура тӗслӗ Nissan Teana автомобиль водителӗ ҫул ҫинче пыракан мотоблока пырса тӑрӑннӑ. Кун хыҫҫӑн хирӗҫ ҫул ҫине вӑркӑнӑ. Шурӑ Mazda 6 машина пырса ҫапӑннӑ. Унта ларнӑ 21 ҫулхи водительпе икӗ пассажир тӳрех вилнӗ. Nissan водителӗ тата унти 3 ҫын йывӑр аманнӑ. Мотоблок ҫинче ларса пынисем те больницӑна лекнӗ. Ҫул йӗркипе килӗшӳллӗн мотоблокпа ҫул ҫине пачах тухма юрамасть. Ҫакӑн пек аварисем уйрӑмах тӗттӗм вӑхӑтра пулса иртеҫҫӗ. Машина водителӗсене ҫутӑсӑр мотоблока е ҫуран утакана асӑрхама йывӑр. Ҫул ҫине тухиччен кирек ӑҫта та ҫутатакан хатӗрсем, габарит ҫуттисем пулмалла. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа мотоблокпа ҫӳрекенсен айӑпӗпе тӑхӑр авари пулнӑ, пилӗк ҫын вилнӗ, 12 аманнӑ.